El silencio del amanecer llevaba un peso implacable, como si el mismo aire se negara a moverse antes de que el sol se asomara en el horizonte polvoriento. Despertaste con el calor seco ya colándose por la rendija de la ventana, ese calor que se pegaba a tu piel como un recordatorio constante de la sequía. El aire áspero te envolvía y tus manos se frotaban la túnica erosionada, tratando de aliviar la sensación rugosa contra tu piel sudorosa. Afuera, el suelo crujía bajo tus pies descalzos, resquebrajado hasta parecer un gigante parche de tierra rota, mientras el olor a polvo viejo y al lejano Nilo se mezclaba en una atmósfera pesada y silenciosa. La aldea estaba adormecida bajo un manto de cielo pálido, un pálido azul que parecía desvaído, sin vida, como un eco de tiempos mejores, cuando el río fluía con generosidad y las tierras recuperaban su verdor cada mañana. El murmullo lejano del viento hacía bailar las hojas ralas de los pocos árboles que quedaban, y un susurro de humo antiguo se elevaba de una fogata humeante, todavía tibia del calor compartido de la noche. Tus pasos eran lentos al salir, cada movimiento calculado como si temieras romper ese delicado silencio que parecía sostener el mundo a un hilo. Imaginaste el mundo moderno por un instante. Si hoy un simple sin batería en el teléfono te desespera, pensaste, qué desesperación más profunda debía ser ver cómo la última brasilla de leña se consumía sin posibilidad de encender otra, sin energía alguna que salvar. Tu rutina comenzaba con la caminata hacia el pozo, cuya imagen era un espejismo constante en el horizonte. Cada paso era un vértice de esperanza y miedo. Llegaste y tocaste la tierra reseca alrededor del pozo, sintiendo la aspereza bajo tus dedos. Giraste lentamente la vasija de barro, buscando una gota, cualquier señal de vida líquida. Nada. El silencio volvió a ser el único testigo. Los ancianos contaban, en susurros, historias de ríos caudalosos y campos fértiles que ya no existían en tu memoria. Te uniste al grupo, compartiendo la calidez efímera que ofrecía la fogata. Ese pequeño destello de esperanza en medio de la sombra inexorable de la sequía. Por un momento, el calor compartido envolvió tu cuerpo y tus pensamientos, pero la realidad volvió con la misma gravedad. Justo cuando comenzabas a resignarte a la marcha lenta del día, un silencio inusual se instaló en la aldea. Los perros dejaron de ladrar abruptamente. Los vecinos intercambiaron miradas cargadas de una inquietud muda, un presagio que nadie articulaba, pero que todos sentían. Con las entrañas, ese instante quebró el ritmo calmado de la mañana, dejando un vaho de tensión flotando en el aire seco, como antesala de algo aún más profundo, invisible pero inevitable. ¡Hey! Antes que Morfeo te atrape por completo, revisa rápido si sigues suscripto. A algunos se les ha ocultado el botón y no quiero que pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave, como una almohada. Cuéntame en los comentarios, ¿desde dónde nos escuchas y qué hora es ahí? Tu interacción mantiene vivo este rincón de calma. Gracias por ser parte. El silencio que se había instalado parecía ahora más profundo, casi una presencia palpada en la garganta del aire seco. El murmullo del viento se había detenido, dejando que cada pequeño sonido se convirtiera en un latido propio. En ese instante, tus pasos se volvieron aún más lentos, como si el peso invisible que llenaba la aldea te ordenara proceder con la máxima cautela. La sensación de que algo estaba por venir se colaba en la piel, un perfume antiguo de peligro que no se sentía en la superficie,
sino en el fondo de cada nervio. Tus ojos se mantuvieron bajos, recorriendo el suelo reseco que crujía bajo tus pies con un eco que parecía multiplicarse. La textura de la tierra era quebradiza, seca hasta hacer temer que cualquier movimiento brusco la deshiciera en polvo. Levantaste la mirada con lentitud, notando cómo el cielo teñía sus bordes de un naranja apagado, un fuego lento que apenas comenzaba a bailar. La aldea, con sus cuerpos inertes, esperaba. Apenas un suspiro escaso rompía ese frágil equilibrio. Una figura emergió entre las casitas de barro, con pasos tan silenciosos que parecía flotar. A medida que se acercaba, tus sentidos se agudizaron, percibiendo el leve roce de una túnica gastada golpeada por el viento. Tu corazón se oprimió lentamente. Un tambor distante que marcaba un ritmo contenido pero constante. No era alarma, sino una llamada a la atención. El aire olía a humo ralo, a madera quemada y a tierra caliente que rezumaba un calor pegajoso. Sentiste el frío de la sombra que la presencia lanzaba a tu lado mientras ella pasaba, y en ese instante el viento volvió a despertar. Algo en el ambiente cambió. El aire comenzó a vibrar con una frecuencia invisible que recorría tu cuerpo y hacía que tus músculos se tensaran sin que pudieras evitarlo. La atmósfera alzó un susurro apenas audible, como si la misma aldea murmurara secretos olvidados al oído del amanecer. Tus dedos buscaron el borde de la vasija que colgaba de tu cadera, y la fría cerámica te recordó la desolación. No había agua ni esperanza líquida en ese contenedor. La tierra bajo tus dedos era polvorienta, un testimonio silencioso de la ausencia, y esa ausencia se sentía como un vacío que llenaba el espacio entre tus pensamientos, creciendo despacio con cada respiración pausada. Arrastraste los pies hacia el centro del poblado, donde la antigua fogata aún conservaba un adormilado calor. Unos cuantos rostros se asomaban a la débil llama, sus ojos llenos de historias que no se atrevían a pronunciar. Te uniste de nuevo al círculo, sintiendo la tibieza que la madera chamuscada ofrecía, un pequeño baluarte contra el frío que no era exterior, sino interno, ese que nace del miedo invisible. El humo se elevaba en hilos frágiles, serpenteando hacia un cielo que parecía absorberlo sin prisa, desvaneciéndolo. En ese lienzo azul pálido y sin fuerza, la quietud era densa, como una sábana que cubría a todos, y el silencio era una presencia que pesaba tanto como el calor pegajoso. Tus sentidos se anclaron en las pequeñas sensaciones, el roce del sudor en tu espalda, el olor terroso mezclado con las brasas, un pájaro lejano que rompió la calma con un canto apagado y breve. Pero justo cuando inclinaste la cabeza para dejar que el aire seco acariciara tu rostro resignado, un ruido quebró la armonía con un filo frío, un crujido distante, diferente al habitual balanceo de las ramas o el susurro del viento. Este sonido era una sombra nueva sobre el suelo agrietado. Tu cuerpo se detuvo de inmediato, y tu piel se erizó con la conciencia de que algo se había despertado en la aldea. Detrás de ti, los perros dejaron de ladrar, y el mismo silencio pareció hincharse para absorber cualquier eco. Los ojos de tus vecinos se encontraron en un instante que duró una eternidad. No hubo palabras, solo un entendimiento tácito, una señal que decías sentir en los huesos. Los murmullos torcidos como hilos de vapor apenas se sostuvieron unos segundos, disipándose ante ese peso que hacía estremecer la tierra que pisaban. El miedo no era un rugido,
sin un latido bajo el pecho, un suspiro contenido que guarte un nudo fino e implacable. Entre el grupo, los cuerpos parecían encogerse, papeles dispersos olvidados, manos apretadas contra las rodillas, miradas que buscaban seguridad en el vacío. Por un momento tú mismo sentiste cómo las palabras escapaban, como si el aire te robara la voz. Decidiste apartarte del círculo, tus pies volviendo a contactar la superficie resquebrajada en un ritmo lento, consciente, la sensación del polvo en tus dedos, el mundo estrechándose a cada movimiento, aquella sutil vibración en el suelo resonando con el pulso acelerado de tu pecho. Pintaste mentalmente cada detalle, la grieta en la pared de barro que se iluminaba al primer rayo del sol, el humo que se elevaba como un hilo tenue de promesa en medio de la amenaza invisible. Avanzaste hacia el pozo, esa promesa seca y vacía, y el aire allí parecía más pesado, como si el mundo en ese punto guardara un silencio especial. Apoyaste las palmas contra el círculo frío y polvoriento que rodeaba su boca, los dedos encorvados sintiendo la aspereza, como la piel de alguien que ha vivido demasiado. Bajaste la mirada hacia el fondo oscuro, tan profundo que parecía absorber el poco sol de la mañana sin devolver nada. El calor te pegaba a la espalda, mientras la sombra del pozo permanecía densa. Inflaste el pecho para llenarte de aire, sabiendo que esa inhalación era mucho más que una bocanada. Era un tramo más en la larga jornada de sobrevivir sin promesas. Todos tus músculos tensos soltaban una gota de ese miedo sordo que recorría tu cuerpo en oleadas. Una ráfaga de viento levantó una nube de polvo a tu alrededor, y cuando el aire volvió a caer, sentiste algo nuevo, un leve cambio en la brisa, una sombra fugaz más allá del muro de barro, fuera del alcance de tus ojos, algo que no estaba allí antes, silencioso como un secreto, pero presente, palpando la frontera del mundo que conocías. Tu corazón se aceleró mientras la realidad se comprimía en ese instante y en el hilo que separaba un día más. De uno extraño, la voz de la aldea entera parecía contener la respiración. Sabías que algo esperaba, justo más allá del horizonte invisible, y que esta vez no se trataba solamente de la sed o el calor. Mucho más antiguo se preparaba para despertar, y tu mirada se perdió en la distancia, buscando una sombra que no se atrevía a revelar su rostro. El sol ya besaba apenas las puntas de las paredes de barro cuando tus pies comenzaron a moverse, arrastrando un camino lento y pesado sobre la tierra seca. El polvo levantaba pequeñas nubes a cada paso. Las partículas suspendidas en el aire se pegaban a tu sudor como una segunda piel. Cada textura era tangible, la aspereza de la túnica rozando tu antebrazo, el calor adherido a las correosas sandalias, los susurros lejanos del viento que parecía haberse vuelto. Tímido, como si temiera perturbar la calma tensa que pesaba en el aire, avanzaste hacia el murmullo débil de las primeras actividades, donde la aldea empezaba a desterezarse bajo una luz débil, como un gigantesco suspiro que apenas abandona la garganta. El halo pálido del amanecer tenía un tímido brillo naranja que se filtraba entre los nudos irregulares y las grietas de barro. Parecía que la misma tierra suspendía la respiración, anticipando algo invisible. Tus pies pisaban círculos repetidos, olvidando un poco el contorno quebrado de la arcilla, concentrados únicamente en avanzar sin prisas, sin alarmas. Las manos buscaron una vez más
la cerámica de la vasija colgada de tu cintura. Su superficie fría y rugosa, opaca y sin brillo, te recordó la última vez que el pozo ofreció un respiro de agua fresca. Ahora era solo un pozo en calma, un pozo. Con boca seca y fondo oscuro, visible solo para la sombra que absorbía el sol y para tus ojos cansados que buscaban en su interior alguna señal de vida. Todo estaba vacío, como el tan anhelado silencio que seguía ocultando secretos en cada rincón. Al cruzar el patio central, el aroma de la madera quemada ascendía con lentitud, mezclado con la tierra resquebrajada y el olor metálico de la sudoración. El calor de la fogata vieja todavía persistía, como un pequeño refugio tibio contra el frío que no era del aire, sino del alma. Te sentaste sin prisa junto a los ancianos, que con ojos vidriosos compartían miradas mudas, comunicando historias que se negaban a salir de sus labios cansados. Solo tus oídos captaban sus susurros, palabras entrecortadas, ecos de ríos lejanos y tiempos que se disolvían como el humo que ascendía hacia el cielo incoloro. Un pájaro, lejos, rompió el silencio con un canto rasposo y breve, que se desvaneció casi al instante. El eco quedó atrapado y vuelto imperturbable por la atmósfera densa. Lentamente, tus dedos recorrieron el borde del cuenco quebrado que descansaba a tu lado, trazando cada chip y cada línea vieja, intentando encontrar en ellas alguna promesa, algún refugio, mientras en la distancia el grupo se mantenía inmóvil, como estatuas que guardaban el misterio que acechaba bajo la piel de la aldea. El miedo no se manifestaba en gritos, sino en el pulso gradual que intensificaba la atención de cada movimiento, haciendo que el mundo se encogiera a la superficie agrietada bajo tus pies. De repente, una sombra se movió en la periferia del campo visual, tan lenta que parecía una prolongación del aire caliente. Tu mirada siguió el contorno, pero no había nadie visible, solo un sutil cambio en la tierra, un eco leve que aumentó la vibración interior que no podías describir. Al girar, tus ojos toparon con un resquicio entre las paredes, donde el humo de la fogata se enroscaba ahora en espirales más densas, mezclándose con un aroma a madera quemada vieja y resina seca. El viento continuaba quieto, como si el mundo hubiera decidido esperar en calma. La tensión era palpable, pero incómodamente quieta, esperando ser desatada. Tus músculos se tensaron con la anticipación contenida. La piel se erizó leve y sostenidamente, como un temblor sutil que recorre todo el cuerpo. Tus pasos te llevaron entonces hacia la entrada de una estrecha callejuela. Las participas de polvo bajo tus pies contaban historias con cada crujido tosco. La estrechez del callejón te obligaba a disminuir aún más la velocidad, como si el espacio invadiera tu piel, confinara tu respiración, redujera tus movimientos a apenas ungir el aire con precaución. El olor a tierra reseca se intensificaba, mezclado con un ligero sabor a ceniza y madera calcinada que recuerda tiempos donde aún había fuego y calor controlado, y no solo la amenaza latente del frío exterior y de dentro. Tus pulsos encontraron un ritmo constante, cada inhalación más lenta que la anterior. La sombra del muro proyectaba figuras alargadas y onduladas, moviéndose como si respiraran ellas mismas, dando vida a la quietud.
Encontraste un rincón para apoyar la vasija, llena solo de vacío. Tus dedos rozaron la superficie caliente, recorriendo con lentitud esas grietas casi invisibles bajo la pátina del polvo que, embargo, no había prisa por moverse. El mundo parecía detenerse en ese instante. Tus pensamientos giraban silenciosos, como una espiral suspendida entre la espera y la certeza indefinida. Algo acechaba en la frontera invisible del horizonte, un secreto apropiado para esos murmullos ancestrales que siempre se guardaban para los momentos más caros. Y mientras el sol extendía su calor cansado y las llamas de la fogata se recogían en brasas tímidas, tus ojos captaron al fin una sombra diferente, un movimiento sigiloso más allá de las casas, bajo la línea quebrada del cielo. El aire se rompió con un suspiro helado que extendió su tacto sobre tu piel. El instante se estiró, congelado y suspendido, y sabías que lo que esperabas estaba ahí, sin nombrar, apenas al alcance de la mirada, algo que no había venido por agua ni por fuego, sino con el peso silencioso de una promesa oscura, justo antes de desvanecerse. El aire era aún más denso allí, cerca del pozo, y ese peso parecía haberte impregnado los huesos. La tierra flaqueaba bajo tus dedos, fría y áspera, como el tacto de un recuerdo que se niega a morir del todo. Te apoyaste por un momento, dejando que el cuerpo ligero se inclinara sobre la cerámica rugosa de la vasija vacía. La tensión que recorría tu cuerpo se mezclaba con una fatiga profunda, un cansancio que era más que físico, que parecía venir de la misma nada que hacía años había reclamado cada gota de agua. Las sombras a tu alrededor no se movían, pero el aire parecía vibrar con un susurro apenas audible, un murmullo que no emanaba de voz alguna, sino del silencio mismo. El calor ya comenzaba a envolver la aldea, difuso, pegajoso, como un manto de sudor invisible que no lograba disiparse. Te sentiste atrapado en esa calma extraña, una pausa que parecía desbordar en cualquier momento. El polvo, suspendido en haces tenues de luz, caía lento, cayendo sobre la piel con ese roce invisible, pero molesto, que hace que los ojos se entrecierren y la respiración busque refugio entre los dientes apretados. Tus pies regresaron a la grieta del camino, pisando con cautela, cada paso un eco mudo en el vasto vacío de la mañana. El mundo a tu alrededor se desvanecía en un suspiro raro, perpetuo. El vientre seco del pozo parecía tragarse sin fin cada sonido, cada movimiento. La boca áspera de la tierra no ofrecía más que un abismo silencioso, ocultando en sus sombras el peso de todas las esperanzas rotas. Sentiste como el aire se espesaba a tu alrededor, como si la nada misma respirara contigo, apretando el pecho, apretando las manos alrededor de la vasija. El murmullo llegó entonces, como una corriente subterránea, atravesando el sopor. Un suspiro en las paredes de barro y entre los cuerpos quietos de la aldea. Sin voltear, notaste cómo todo se tornaba aún más lento, como si el tiempo mismo se renegara a avanzar. El sol escupía una luz débil que no lograba vencer el gris espeso que había caído sobre la tierra, y el calor de la fogata vieja se perdía en la luz que apenas se expandía. A tu lado, el silencio se truncó por un crujido, seco y distante, como la fractura de un hueso que nadie había escuchado romper hasta ese instante. Tus músculos respondieron con lentitud inesperada, un leve sobresalto contenido que entorpecía cada movimiento. Ese sonido trajo, de inmediato,
Un cambio en la atmósfera, un desvanecimiento del aire que te envolvía en una opacidad intangible. Aún sin saber de dónde provenía, el ruido se convirtió en una sombra al borde del campo de visión. La vasija en tu mano se hizo más pesada, como si sostuvieras un pedazo del propio miedo. El aire, espeso y caliente, se movía con parsimonia, queriéndose resistir a romper la quietud, pero sin lograrlo. Las miradas en la aldea se cruzaban sin palabras, un entendimiento tácito que traspasaba la piel. No había necesidad de pronunciar el peligro. Se sentía en la vibración del suelo bajo los pies, en la humedad pegajosa del sudor que escurría por tu espalda, en el sonido ahogado de la respiración contenida. Casi unánimes, te diste cuenta de que el entorno alzaba un suspiro colectivo, pero no un suspiro de alivio, sino uno que cargaba la promesa de un cambio silente y profundo. Un pájaro rompió el hilo tenso del momento, con un canto tenue y áspero, sus alas batiendo en un vuelo breve e inseguro. Te aferraste al eco de ese sonido, buscando en él un refugio efímero, mientras la tierra seca crujía bajo tus pasos, al alejarnos de nuevo del pozo, esa boca oscura que parecía absorber tu desesperación con impunidad. Las paredes de barro te rodeaban con su calor ancestral, como un tejido gastado que intenta proteger sin promesas. Te encontraste tu camino de regreso al círculo, pero apenas te sentaste al borde del fuego, el silencio volvió a apretar su peso. Las llamas temblorosas emitían un calor débil, una luz que parecía querer ahuyentar las sombras sin éxito. La brisa despertó súbitamente, llevando consigo un aroma extraño, áspero, mezclado con ceniza, antigua y humedad residual. El viento moduló un susurro que parecía llevar un mensaje oculto, una advertencia hecha de apenas aire que apenas tocaba tu piel. Tus dedos recorrieron otra vez el borde de la vasija, sintiendo el frío profundo de la cerámica frente a la cálida incertidumbre que se alojaba en tu pecho. El cielo empezaba a cambiar, cerrando sus párpados color naranja y lavanda, preparando la tierra para la otra cara del día, esa que se cargaba con sombras más largas y pesadas. El rostro invisible de la aldea parecía contener el aliento, conteniendo una historia que sólo podía aproximarse en el límite de lo audible. De repente, tus ojos captaron un movimiento sutil entre las casas, una sombra que albergaba un peso terrible. No era el viento, ni un animal, sino algo más lento, una presencia deslizando su secreto bajo. El polvo y la luz tenue. Tu corazón se aceleró, no con miedo desbocado, sino con una alerta profunda, como la señal de un umbral invisible que se acaba de romper. El aire se cargó con la intensidad de ese instante, frío y pesado, entrelazado con el humo que aún ascendía, disolviéndose en la furia tranquila del amanecer. Supiste sin lugar a dudas que aquello que esperaba al otro lado no era un enemigo visible ni un llamado superficial. Era una sombra antigua, un suspiro que se erguía entre la calma y la tempestad, perfilando un destino que se deslizaba hacia ti, lento pero ineludible. Tus pies permanecieron firmes, atrapados entre el presente preciso y la neblina del futuro incierto. En ese momento, extendiste la mirada hacia el horizonte, más allá del polvo y el sol que comenzaba a caer, buscando un indicio, un vestigio de aquello que ya había comenzado su danza sin sonidos, y aunque el aire guardaba su secreto, la aldea entera parecía esperarlo.
conteniendo el pulso para habitar ese silencio que solo el miedo y la esperanza saben compartir. Entonces, una brisa más fría, como una exhalación lejana, te rozó el rostro, y el mundo a tu alrededor pareció oscilar. Sabías que no solo la sed ni el calor habían llegado a su límite. Algo más antiguo, algo real y oculto, había despertado justo cuando el día comenzaba a morir y las sombras alargaban su silencio. El calor del sol escaló lento por las paredes de barro, extendiendo su abrazo pegajoso que parecía querer penetrar cada poro de tu piel. Respiraste con cuidado, sintiendo cómo el aire denso y cálido se adhería a tu garganta. Cada inspiración un peso, una promesa áspera que te recordaba la fatiga acumulada de noches sin sueño ni descanso pleno. Tus pies, descalzos y habituados a la aspereza del suelo resquebrajado, se movían con una lentitud casi ritual, arrastrando cada paso como si la tierra misma conspirara para detenerte, para que el viaje por la aldea no terminara, atrapándote en un círculo sin fin de avanzar y quedarte. Miraste hacia el pozo, esa boca oscura que por tanto tiempo había sido un enigma y una esperanza rota. La luz se filtra a través de la mañana pálida, reflejando apenas destellos en las grietas ondulantes y las piedras gastadas que lo rodeaban. Tus dedos se posaron con cuidado en la cerámica rugosa de la vasija. La superficie fría era un contrapeso exacto a esa llama interna que se negaba a apagarse aunque el mundo exterior prometiera solo secar y destruir. Volviste a bajar la mirada hacia el pozo profundo, oscuro como un abismo que devoraba la luz esperando que tus ojos encontraran en su fondo alguna señal olvidada. Un suspiro leve y constante parecía surgir de aquel rincón, un murmullo que apenas rozaba el umbral de tus sentidos. Tenías la certeza de que la ausencia dentro del pozo era mucho más que agua. Era la ausencia misma del tiempo y la paciencia, ese vacío que ahora se arrastraba por entre tu columna vertebral, helado y lento, haciendo que tus músculos se tensaran, como si esperaras un despliegue de sombras o voces que no llegaban. El aire rondeaba un olor a tierra seca y humo distante que parecía contener secretos atrapados en cada partícula suspendida. Sin embargo, tus pasos no se detuvieron. Volviste a girar la vasija, notando cómo el peso vacío se hacía más pesado en tu mano, como si el propio vacío cobrara cuerpo entre tus dedos. Caminaste hacia el centro de la aldea, ese espacio donde la vieja fogata mostraba aún un leve resplandor oculto en las cenizas y la madera chamuscada. Al acercarte, reconociste las siluetas inmóviles que acechaban la poca luz. Sus rostros marcados por la espera se perdían entre sombras y líneas fatigadas que el tiempo había dibujado con precisión cruel. Sin decir palabra, que sentaste con lentitud junto a ellos, sintiendo la tibieza del aire que aún retenía el calor de la noche pasada, mientras tus oídos captaban susurros silenciosos, voces que se mezclaban con el crepitar sordo y lejano del fuego apagado. El silencio se hizo pesado otra vez, como una sábana gruesa que se arrastraba sobre los hombros de todos, y por un instante el frío interno parecía casi una presencia más abrasadora que el calor externo. Tus ojos vagaron hacia el horizonte, donde el cielo desprendía tonos violáceos y cenicientos, un telón incipiente para el más profundo sigilo que vestía la aldea en ese amanecer quebrado. Quietud era la ley, y cada respiración parecía un esfuerzo monumental, un lento compás sagrado de vida suspendida.
percibiste el aroma del humo mezclado con el rastro antiguo de la resina quemada, y de pronto un movimiento leve vibró en el borde de tus sentidos, un suspiro en la periferia que no pertenecía al viento ni a ningún animal. Volviste la cabeza con extrema lentitud, sintiendo la pesadez del momento instigar una mezcla de atención fría y alerta contenida. La sombra minerada que deslizó al límite de tu visión no se desvaneció con la rapidez habitual. En cambio, se prolongó, un latido oscuro, un murmullo. De presencia sin forma. Tu corazón palpitó con el ritmo contenido de alguien que escucha sin emitir ruido, que mira sin parpadear, aferrándose a cada detalle mínimo en el mundo que parecía desmoronarse en silencio. Una corriente de aire seca y caliente se alzó con suavidad entonces, acariciando tu rostro con un halo de ceniza y humedad que parecía traer mensajes ocultos. Te levantaste despacio, dejando que la fragilidad del momento impregnara cada movimiento. Consciente del viento que comenzaba a mecer las trizas dispersas en el suelo resquebrajado, señalando una danza invisible entre el polvo y las sombras. Cada pequeño crujido en la tierra volvió a sonar como una advertencia, mientras tus pasos, medidos y casi ceremoniales, avanzaban hacia el límite del poblado. Habías recorrido ese camino antes, pero ahora cada centímetro parecía cargado de una densidad nueva, un peso silencioso que te empujaba a separar los sonidos, a romper con la apatía de los días sin promesas líquidas. Escuchabas con un esfuerzo casi sagrado las voces mudas de la aldea, ese coro sin palabras que se elevaba en un murmullo que encontraba lugar hasta en los suspiros del viento, en el olor profundo a tierra quemada y madera olvidada. Entonces, justo cuando la firmeza de tus pies encontraba equilibrio en un cruce apenas marcado, un susurro más nítido se cortó a través del aire. Era un sonido sutil, un roce largo, casi un aletear suspendido que no pertenecía a ningún animal conocido. Frenaste, sintiendo cómo el silencio se hacía tan denso que parecía atrapé tu aliento. La sombra que había estado deslizándose delante de ti pareció materializarse en un contorno presente, apenas perceptible, pero lo suficientemente definido para encender la niebla difusa del miedo contenido. La aldea se tensó en ese instante contigo, como si todo, desde la tierra hasta el último suspiro, se sujetara al filo de ese instante. El pobre equilibrio entre calma y peligro se quebró con la lentitud de una gota que cae en un estanque profundo, expandiéndose sin fin. Respiraste profundo, sintiendo la costra seca de la tierra bajo tus uñas y el sol que iba abriendo cada grieta en las paredes, mientras el horizonte parecía estrecharse y oscurecerse simultáneamente. Tus ojos buscaron más allá del límite visible, justo donde el polvo y la luz amarillenta formaban un velo casi impenetrable. Allí, en la franja ambigua donde el día acaba y la sombra se extiende, algo o alguien se movía con una intención silenciosa, una espera que quemaba con la calma de un peligro que no necesitaba gritos para hacerse escuchar. Podías sentirlo en cada pelo de tu cuerpo, en el eco vacío de la vasija en tu lado, en la tierra que parecía contener la respiración. Y supiste entonces, con la certeza que solo trae la quietud antes del desconcierto, que lo que aguardaba no venía por agua ni por fuego, sino por algo mucho más antiguo y persistente. Un frío se deslizó por tu espalda, y el sol,
Por primera vez en la mañana pareció oscurecerse, como si el día mismo retrocediera frente a aquello que vio nacer en las sombras. No hubo necesidad de palabras, ni tampoco de movimientos apresurados, solo el lento e ineludible reconocimiento de que la aldea entera estaba suspendida en un instante que pronto sería historia. Y justo cuando la tierra bajo tus pies pareció vibrar, una silueta comenzó a emerger, lenta, inexorable, más allá del polvo levantado que parecía bailar, para ocultarla y revelarla a la vez. El polvo se asentó tan lento, como si el tiempo mismo se hubiera doblegado a la espera. Tus pasos, firmes y medidos, se deslizaron con una gravedad nueva, conscientes de la sombra que se había instalado en el aliento del aire. La figura que emergía del horizonte quedó grabada en tu mirada como una mancha de tinta sobre el lienzo pálido del amanecer. No hacía falta palabra. El mundo te insinuaba con temblor silencioso que aquel no era un día más, y que cada instantánea se desgastaba con la certeza de que algo antiguo y vasto se había despertado. Avanzaste sin prisa, consciente del áspero roce de la túnica contra la piel sudorosa, el calor pegajoso del sol que trepaba la aldea y la tierra seca que cumplía su promesa de crujidos bajo tus pies. En cada paso, el aire cargaba con un rumor apenas percibido, como si la misma tierra murmurara secretos tallados en círculos invisibles, ecos de tiempos cuando el río aún cantaba y la sombra no pesaba tanto. Te obligaste a respirar lento, dejando que cada inspiración fuese una caricia pesada, una afirmación silenciosa de que la espera también era parte de la resistencia. Al llegar cerca del pozo, giraste la vasija vacía entre tus manos, sintiendo el frío intenso de la cerámica como un contraste brutal frente a la densidad del ambiente. La boca oscura de aquel abismo absorbía la poca luz de la mañana, engullendo el reflejo débil que buscabas en el fondo. Todo estaba en calma, pero aquella tranquilidad amenazante se desplegaba como un manto cortante. Hojas ralas y dispersas crujían sin viento, un sonido inusual que te hizo alzarla mirada con lentitud. De repente la sombra se disipó un poco, dejando ver contornos desdibujados y el leve temblor de una presencia que nunca terminó de asomar del todo. El aire se volvió más denso, casi palpable, como si una capa invisible comprimiera el espacio a tu alrededor. Tus dedos presionaron el borde de la vasija, los nudillos blancos de tanto apretar la cerámica, y sentiste un temblor casi imperceptible, la vibración de un desasosiego que recorría tu columna vertebral como un hilo invisible. La aldea a tu alrededor parecía haber contenido el aliento por completo. Los pocos rostros que se asomaban guardaban un silencio más pesado que el propio calor. Un murmullo sutil cruzó el aire, como un eco casi roto que se perdía en la vastedad seca. No había palabras, solo miradas entrelazadas que decían más que cualquier historia. Te uniste de nuevo al círculo que rodeaba la última fogata, esa flama moribunda que titilaba contra la amenaza del día. Sentiste la tibieza del fuego, ese calor tenaz que no lograba ahuyentar la sombra que reptaba afuera. El olor a madera quemada y resina mezcla con la tierra quemada se imprimía en tus sentidos, y fue entonces cuando el silencio fue roto por un canto apagado, un leve graznido de un pájaro que voló demasiado cerca del suelo resquebrajado
para ser coincidencia. La vibración del mundo fue un latido sutil bajo la piel, un recordatorio de que nada aquí se movía sin razón. Un crujido afilado y raro rompió de nuevo la calma. El golpe resonó como la fractura invisible de una promesa, y esa pequeña ruptura suspendió el tiempo. Tu cuerpo se volvió alerta sin ruido, el latido del corazón más fuerte en la quietud. Giraste para mirar hacia la estrecha callejuela por donde la sombra se había deslizado antes, y el vacío te devolvió solo el eco de tus propios pasos, ese roce fugaz del polvo entre tus dedos. El cielo se tornaba un lienzo entre el naranja apagado y el violeta oscuro. La luz comenzó a caer en cortinas lentas y pesadas, y el frío que anunciaba la despedida del día rozó tu piel con lentitud, como un presagio de lo que estaba por venir. El aire se impregnó de una humedad tenue y extraña, mezclada con la ceniza y el recuerdo de brasas que aún humeaban. Tu mirada buscó más allá del límite visible, hacia la línea quebrada del horizonte, donde una nueva forma oscilaba entre la bruma. No había prisa ni ruido, solo la certeza de que esa presencia cargaba con el peso de algo irrevocable. La tierra pareció vibrar bajo tus pies, una vibración tenue, como si el mundo remitiera a un latido primordial. Esa sombra, que era más que sombra, comenzó a tomar contornos más definidos, lentos, inexorables en su avance silencioso. El aire, pesado y oscuro, envolvía cada músculo tenso, aquel frío que se colaba por la espalda, pese al calor sobrante del día. La vasija en tu mano se volvió un ancla, un símbolo frágil contra la marea invisible que avanzaba. Respiraste profundo, dejando que el mundo se detuviera contigo por un último instante. Y entonces, en el filo de ese silencio interminable, la figura comenzó a orillar el límite del poblado, emergiendo del polvo que la cubría y la revelaba por igual. No había espacio para dudas, porque la aldea, el pozo seco, el calor pegajoso, todo había preparado el escenario para ese encuentro. El sol atenuaba su brillo por un instante, y tu corazón, atrapado entre la calma y el paisaje, se quedó mirando fijamente cómo aquella sombra revelaba apenas un destello de luz sobre una cara que el tiempo aún no permitía ver. El sol ya se había elevado apenas unos dedos sobre el horizonte, cuando tus pies, cargados con una lentitud infinita, respondieron al llamado de la tierra quebrada bajo ellos. Cada contacto con el suelo era un ligero estallido de polvo, pequeñas nubes que se disolvían en el aire seco, atrapando en su danza la luz difusa que caía como un manto pálido sobre la aldea dormida. La aspereza de la túnica seguía rozando tu piel, un roce cansado que parecía contar la historia muda de noches interminables y días sin promesas. Tus ojos, apenas entreabiertos, buscaron el perfil familiar del pozo, esa boca oscura que siempre había sido más que agua, un símbolo de las esperanzas que ya languidecían. Te acercaste con aquel ritmo medido, como quien evita despertar un sueño frágil, y la vasija, que pendía de tu cintura como un peso invisible, parecía ganar densidad con cada paso. La cerámica fría, contrastando con el calor ya pegajoso que se guardaba en tu cuerpo. La boca del pozo te recibía con un vacío insondable, oscuro y absorbente más allá de la percepción sencilla. Intentaste descifrar si alguna señal, alguna promesa aún latente,
se movía en su interior. Nada. Solo un silencio que parecía haberse hecho material, pegajoso y denso, imposible de traspasar. Respiraste lento, dejando que el aire caliente se deslizara por tu garganta, mientras el mundo parecía detenerse en una quietud que no podía durar. El eco lejano de algún canto de pájaro se rompió, débil y esquivo, como un recordatorio frágil de que aún quedaba vida suspendida en la mañana. Volviste a girar la vasija entre tus dedos. Sentiste su frío cortante y un vértigo silencioso te invadió, como si esa ausencia líquida multiplicara el peso del aire atrapado en el pecho. Con un movimiento casi ritual, diste la espalda al pozo y emprendiste la caminata hacia el corazón de la aldea. Los pasos repetidos contra la tierra reseca parecían marcar un ritmo dejado de lado por el tiempo. Una cadencia antigua que giraba entre la esperanza y la desolación. El olor a madera chamuscada se mezclaba con la tierra caliente, y el fuego viejo todavía conservaba un resguardo tenue, un reducto de calidez que disolvía, por breve instante, el frío que no era exterior sino interno, ese que talaba hasta los huesos. Te sentaste junto a los ancianos, cuerpos marcados por la espera y la fatiga, donde los ojos rendidos hablaban en silencio, transmitiendo historias que no podían o no querían nombrar. La fogata lanzaba humos perezosos hacia el cielo descolorido, y el aire se sostenía cargado de una quietud incandescente, pesada como un manto membranoso. El roce del sudor contra la piel, la textura áspera de la tierra en tus sandalias, el olor mezclado a ceniza y resina muerta, todo conformaba un collage de detalles que anclaban tu atención en el presente fragmentado. De repente, un sonido rasgó la atmósfera, un crujido desconocido que no pertenecía al lento susurrar del viento ni a la frágil caída de las hojas. Te detuviste y tu cuerpo respondió con una alerta silenciosa, un afilado estremecimiento que se deslizó por cada fibra. El silencio se adueñó del poblado y hasta el murmullo habitual de las conversaciones cesó, como si la aldea entera sostuviera la respiración al borde de un preludio invisible. Tus ojos se elevaron hacia la callejuela estrecha, donde la sombra había sido vista antes, buscando algún indicio, una forma apenas delineada contra la luz creciente. El aire vibraba con una presencia inasible, que rozaba la piel como un suspiro antiguo, ese olor tenue a tierra quemada y humedad residual que parecía envolver todo. El peso de la espera se hizo aún más denso, un nudo invisible en la garganta del silencio. Sin prisa, tus pasos se inclinaron hacia esa calle, cada pisada relatando con lujo de detalle la historia grabada en la tierra, el crujido de las piedras resecas, la rugosidad del polvo que se alojaba bajo tus uñas, el temperatura abrumadora del sol combatiendo las sombras traicioneras que ya se alargaban. Tus dedos rozaron una vez más la vasija vacía, como buscando el eco perdido de lo que alguna vez sostuvo. La textura fría te ancló a la realidad implacable que se desplegaba a tu alrededor. El viento se movió sutil, levantando pequeñas espirales de polvo y humo, como si el mundo susurrara un secreto antiguo a tus oídos, una advertencia en forma de caricia que atrapaba la piel y la aplacaba al mismo tiempo. Un escalofrío recorrió tu espalda, delicado pero persistente, y la presión en el aire parecía hacerse visible, una sombra líquida que se extendía,
desde el límite de las casas hacia el horizonte invisible. Al girar la cabeza, captaste la silueta titubeante de una figura que emergía de entre el polvo, apenas delineada, pero inconfundible en su lentitud. La piel del día parecía haber retrocedido ante su paso, dejando un vacío que absorbía incluso el sonido de tus propias respiraciones. No tenía prisas, se movía con la solemnidad de un tiempo detenido, con la inexorabilidad de una promesa que no podía ni quería romperse. El calor del sol, ahora más intenso, parecía menguar alrededor de esa sombra, como si la misma luz temiese perturbar su silencioso avance. Los murmullos dentro de ti se apagaron y solo quedó la certeza pesada, palpable, de que la aldea estaba a punto de abrazar un devenir que ya no podía negar ni evitar. La vasija en tu mano era una ancla trivial contra la marejada invisible que avanzaba. Respiraste profundo y en ese instante suspendido sentiste el contorno de aquel espectro deslizarse sin apuro hacia el centro de la aldea, desdibujando las líneas entre lo real y lo probable, entre la memoria y la amenaza. Y justo cuando la sombra comenzó a tomar forma, la tierra bajo tus pies pareció emitir un rugido sordo, un latido enterrado que resonó lento, contundente, como el aviso de un presagio que apenas comenzaba a desplegarse. Sabías que aquel amanecer no terminaría como los anteriores, y que la historia que la aldea guardaba estaba a punto de fundirse en el susurro ineludible del destino. El sol estiraba su calor áspero sobre las paredes de barro, cuando tus pies, aún cubiertos de polvo, comenzaron a avanzar con una lentitud casi ritual. El aire se sentía pesado, cargado de una densidad que parecía colar cada respiración, obligándote a inhalar con esfuerzo. Cada bocanada tibia y lenta, como si el aire mismo intentara retener su contenido hasta el último instante. A tu alrededor, la aldea parecía contener la respiración, atrapada en ese susurro suspendido, donde cada pequeño sonido se convertía en un latido prolongado. Tus pasos se arrastraban con el roce persistente de la túnica, esa tela gastada que se pegaba y se desprendía de tu piel sudorosa, mientras las pequeñas nubes de polvo se levantaban lentamente a cada contacto con la tierra. Mantenías la mirada baja, evitando que el sol, despiadado en su ascenso, clavara su luz sin piedad dentro de tus párpados semicerrados. La vasija colgaba de tu cintura, pesada y fría en la palma de tus manos, su superficie rosa con un tacto que parecía recordarte la ausencia que llevaba dentro. Al girar hacia el pozo, esa brecha oscura tan profunda que absorbía cualquier atisbo de esperanza líquida, tus dedos recorrieron la áspera cerámica con una concentración casi meditativa. La ausencia era un peso tangible, un hueco silencioso que parecía engullir toda la vitalidad a tu alrededor. El suelo bajo tus pies crujía con una sequedad que retumbaba en la piel. Cada grieta como una cicatriz ancestral en la tierra que se rompía sin misericordia. Con paso lento y consciente, diste la espalda al pozo y te enfilaste hacia el corazón de la aldea, donde la fogata antigua aún exhalaba un calor débil que se mezclaba con el aroma persistente a madera muerta y resina antigua. Te sentaste junto a los ancianos, cuyas sombras cansadas parecían fundirse con el crepúsculo que comenzaba a desplegarse. Sus miradas, densas y llenas de historias no contadas, se cruzaban en un silencio cargado de expectativa.
El dolor y la fatiga parecían haberse incrustado en sus rostros, como un relámpago apagado que anunciaba tormentas invisibles. El humo ascendía en espirales lentas, ondulando como fantasmas que se disolvían en la luz moribunda. Y esa danza hipnótica en el aire parecía un último aliento de resistencia. Tus dedos se apoyaron sobre la vasija vacía, recorriendo sus bordes con un tacto medido, anotando en tu mente cada imperfección y grieta, buscando en ellas alguna promesa silente, un refugio que nunca llegaba. En la opacidad de la tarde, el canto lejano y áspero de un pájaro rompió la quietud, un eco breve y extraño que se desvaneció antes de ser comprendido. Una tensión sorda envolvía la aldea, una corriente invisible que se filtraba en cada rincón, al acecho. El calor denso y pegajoso no lograba disipar la sombra que crecía lenta, como una mancha de tinta oscura sobre el lienzo pálido del día. El silencio se volvió un testigo implacable cuando un crujido distante cortó la atmósfera, un sonido seco y agudo que pareció fracturar el aire por un instante. Tu cuerpo pesado y tenso respondió en un suspiro contenido, cada músculo listo, pero en calma contenida. Volviste la mirada hacia la callejuela por donde una sombra había danzado antes, una figura que parecía emerger del polvo y la luz, como un espectro que lleva el peso de la noche. El viento, hasta ese momento casi inmóvil, comenzó a mecer las hojas ralas, llevando consigo el olor persistente de cenizas antiguas y tierra quemada. Cada sonido se amplificaba, el roce del polvo bajo tus uñas, la respiración pausada de la aldea, el lejano susurro de la vida que persistía a pesar de todo. Con pasos medidos y casi ceremoniosos, avanzaste por ese pasaje estrecho, notando la rugosidad del polvo que se adhería a tu piel, la aspereza del aire que rozaba tu garganta con la insistencia de un recordatorio. Tus dedos volvieron a abrazar el borde de la vasija, el frío duro como el deseo de encontrar algo que aún resistiese. Una brisa más fría te rozó el rostro, una caricia sutil y a la vez cargada de presagio, que hizo vibrar cada pelillo de tu nuca. Más allá, la figura se perfilaba cada vez con mayor claridad, un contorno inconfundible que alteraba el paisaje muerto con su sola presencia. No había prisa en sus movimientos, caminaba con la solemnidad de quien viene a reclamar el tiempo detenido. La luz del sol parecía doblegarse ante ella, cediendo espacio a esa sombra que insinuaba un destino irrevocable. El olor a tierra húmeda se mezcló con el aroma tenue de la madera quemada, y la atmósfera se volvió densa, casi líquida, impregnada por el murmullo silencioso de la aldea que sin palabras aguardaba. Tus ojos no se apartaban de aquella sombra que rozaba el perímetro, avanzando con la paciencia implacable de la historia misma. El peso en tu pecho se volvió una cadena sutil, un lazo invisible que te anclaba a ese instante suspendido. De repente, la tierra entera pareció callar, y un latido profundo resonó bajo tus pies, lento y firme, como una señal ancestral. La figura alzó la cabeza, dejando apenas entrever un reflejo tenue que desvelaba la promesa oscura oculta tras su paso. Sabías entonces que aquella presencia no venía por la sequía ni por el calor, sino por algo más antiguo, un susurro largamente olvidado que volvía para reclamar su momento. Mientras el sol se retiraba lentamente hacia el horizonte, dejando caer sus últimos rayos con la dulzura de un suspiro final,
sentiste que el amanecer terminaba para dar paso a una sombra que, lenta pero segura, comenzó a atravesar la aldea, marcando el preludio silencioso de lo inevitable. El aire del atardecer descendía lentamente, cubriendo la aldea con un manto tibio que se sentía como un suspiro largo. Ese momento en que el mundo se ralentiza y el pulso de la tierra se hace uno con el tuyo. Los rostros antes tensos ahora descansaban en la quietud de la aceptación, y la sombra que hasta entonces había pesado como un presagio comenzó, poco a poco, a desvanecerse en la distancia. Tus pasos, esta vez no cargados de temor, sino de una serenidad frágil, al fin se soltaron del peso invisible que hacía retumbar el silencio. La vasija, aún vacía, pendía apacible de tu cintura. En ese objeto, testigo silencioso de la sequía y la espera, parecía quedar encerrada toda la desesperanza y también la promesa que nunca se extinguió del todo. La figura que emergió, aquella silueta sombría que había teñido cada suspiro de la mañana, se reveló finalmente como un hombre, curvado por los años y las historias, pero con una calma que invitaba a la rendición de un miedo antiguo. Su puesto en la aldea era el de custodio de memorias y de un saber que desbordaba más allá de la lengua y la mirada. El último guardián de un tiempo antes de la sequía, antes de que el río se convirtiera en un lamento seco. Los ancianos le recibieron con un gesto sutil, casi un susurro de bienvenida. Sus ojos, antes nublados por la fatiga, brillaron fugazmente con un resquicio de reconocimiento y alivio. Entre ellos, y tú, un hilo invisible de esperanza comenzó a tejerse, pidiendo por la continuación, por la resistencia callada que desafía el desvanecimiento. En ese acto simple y humilde, la comunidad pareció respirar junta por primera vez en mucho tiempo. Alentados por esa presencia que no traía respuestas mágicas, sino un recordatorio de historia y perseverancia, los pobladores empezaron a estrechar sus miradas en torno al pozo, ya no como un abismo vacío, sino como el símbolo quieto de paciencia y espera. El sol comenzaba a ocultarse tras el horizonte polvoriento, pintando de tonos dorados y lavanda las paredes resquebrajadas y la tierra estéril. En la penumbra creciente, las pequeñas brasas de la fogata vieja comenzaron a chispear con mayor fuerza, envolviéndolos en ese fuego tenue que más que calentar, parecía resguardar la esencia inquebrantable del grupo. Poco a poco, las charlas se retomaron en susurros, no como rumores de miedo, sino como relatos de vida que resistían, de memorias que se tejían contra el olvido. El pozo, aunque vacío, se convirtió en un lugar sagrado, testigo de cada historia que había florecido entre esas casas de barro y ese suelo cuarteado. Respiraste profundo, dejando que la fatiga acumulada buscara refugio en la quietud de la noche que se desplegaba. A tu alrededor, el viento suave volvía a despertar, acariciando las ramas dispersas, llevando consigo el leve aroma a humo y tierra mojada que, aunque lejano, parecía una promesa. Cerraste los ojos por un instante y permitiste que el silencio se colmara de esa paz tan simple y profunda, esa que nace cuando la resistencia se entrelaza con la espera. La aldea entera parecía dormir a medias, adormecida por la melancolía del día y la calma recién descubierta. No había prisas en el mundo, había solo un tiempo dilatado, ese que se estira para abrazar las pérdidas y los sueños que aún persisten.
La última luz del sol besaba apenas las cimas de las paredes, un toque final que sellaba el compromiso de seguir adelante, aun cuando el agua no volviera a fluir. Tus dedos repasaron otra vez el borde frío de la vasija, y por primera vez, aquella ausencia no se sintió como una condena, sino como un espacio abierto a lo posible, un hueco que podía llenarse con nuevas historias, con el aliento colectivo que resistiría los silencios más largos. Te levantaste despacio, sintiendo cada músculo relajándose al compás del cielo estrellado que comenzaba a desplegar su manto. Caminaste hacia la salida del círculo, hacia el límite de aquel pequeño mundo donde cada amanecer y cada ocaso habían sido un desafío constante. Por un instante alzaste la mirada hacia el horizonte. Allí, donde el polvo y la luz se encontraron una vez más, hubo un destello sutil, como el preludio de un ciclo que nunca se cierra del todo, una promesa que se desliza entre las grietas del tiempo y la tierra seca. Y así, con la calma que solo llega tras la tormenta, la aldea se acomodó en su sueño profundo, mientras la noche acariciaba cada rincón, sellando la historia que tuviste el honor de vivir. Ahora puedes descansar. El camino continúa en las sombras, pero las brasas y el silencio son tuyos, un refugio cálido para que la mente se adentre en su reposo más quieto, con la certeza de que, mientras el mundo gire, las historias siempre encontrarán su lugar para florecer. Buenas noches.